Kam na mauri man Kiwi TV. E korakora te nanobuaka irouia kaain te consumer ma te Mwaiko n te waaki ni kamarua are e riki n te tairiki ae nako, inanon te tai are e uraura raoi iai matan namwakaina. N te rongorongo are e reke iroun temanna te watchman n ana tabo te ati ni marawa are uakaan ma te tabo aio ae Beniamina, ao e taekinna bwa e ongo te rebwetata n te tabo anne n te nukanibong anne, ma e aki koaua iai bwa tera. Ma inanon te moaningabong ao e a uti n te karuaeaki bwa iai ae kuneaki ni mate ke ni wene n te tabo anne imwin kamaruakina. N te kikina ao e kinaaki bwa bon tibwa ae kuneaki ni mate aei. E reke te kikina man ataana bwa ti ngaia ae roro kanoan matana i buakoia raona ni kamea. Ao aio are iai te katautau bwa temanna aei bon ana man Iotoba ma Nei Emaima are bon te nukanibong ae nako, ike e a uti ni kuneaki i rarikin te tunga n uakaan ma te ati ni marawa n te karangaina aio. Iai koakina i aon rabwatana are e kuneaki ao e kakoauaki bwa e riki inanon rangana ao i rarikin birotona. Iai te katautau bwa e motirawa tibwa imwin kintoana iroun Katura ma Nei Koikoi n ana bure are a kunea ni beka n abaia ae mataniwin te bike. A kauringaki aomata nako bwa e bon tabu roroko kabonganaan aon te bike ke mataniwin te bike n te nako taari, bwa iai taabo ake a tia ni katauraoaki n aron teuana ae mena inanon te tongobwaaki. Bon teuana te kai nako tinaniku ae ko mwengaraoi iai, ao e boraoi aron kabonganaana bwa e aki tara. Ao e na karika abara bwa Kiribati ae itiaki, ao akea baika bebeti iai aika bubuaka ke i mataniwin te bike.